J'ai pas été surpris بالخدمة ديال عزوزي بحال اللي قلت ديما c'est un joueur d'avenir تا هو باقي صغير اللي جو بونس كو à l'avenir غيكبر بعدا مع الفرقه ديالو باسكو غيلعب تشامبيونز ليغ العام اللي جاي ان شاء الله ونتمناو يدي البلاصه ديالو في بولون حتى هو باش يكبر باش ان شاء الله تكون عندنا بلوس دوبسيون سور لو بلان du milieu défensif parce que قبل كان عندنا غير l'option ديال سفيان sur le profil اللي كان عنده اللي كنا مرتاحين mais là avec Azzouzi on a un profil اللي كيكون technique mais surtout athlétique عنده un volume de jeu ديال le très haut niveau et انا كنت vraiment très heureux ديال الماتش ديال أسامة وكيعطيني pour le futur beaucoup plus d'options parce que مرة أخرى كان عندنا غير سفيان ou peut-être pour le futur surtout dans des matchs difficiles في l'Afrique on pourra jouer avec deux vrais joueurs défensifs qui sont Amrabat et Azzouzi car ça nous donne une densité athlétique qui va être plus supérieure à l'Ikuna à Naqbel. C'est une très bonne question, bravo. Mais en fait, les quatre sélectionneurs, bien sûr, qu'il y a l'état de forme, il y a aussi l'équilibre du groupe, ou qu'il y a Shema ou Chofa ديال المدرب. على العاطفة ولا كتعرف الخدمة ديالي ملي جيت في المغرب، العاطفة تقدر تهضر مع اللاعبين اللي كانوا معايا عمري ما كندير عاطفة. يا ان بلان ان بلان بي كان كيبان لي ملي في هذا الماتش كان مزيان نبدا بني سيري على البريسينغ وملي غيدخل ايوب غيعطينا ان بو بلوس بوتيت دو كاليتي تكنيك في لو كاري كان يقدر يبدا كهبي ويكمل لنا سيري اللي فين انا ما متفقش معاك هي بحال اللي كتقول لنا سيري ما كانش بقى لها هذا العام قلتي كهبي بالحق ناصري ماركا بوتيت 18 ou 19 buts هاد لا سيزون مع سيفي c'est pas rien du tout donc انا عندي لو شوا du roi ما كنمشيش bien sûr Ayoub avec la finale اللي ماركا il avait peut-être un excès de confiance اللي كان يقدر يعاوننا ولا بدا من الاول j'ai fait un choix à l'arrivée اللي مهم هي الفرقه تربح ماشي هو ايوب يبدا ولا ناصري après sur le cas ديال شكون اللي قلتي العاطفه مازال في ابراهيم دياز وزياش ودابا بحال اللي قلت لك كنفتشوا على ان سيستيم فين يقدروا يلعبوا لي ميور جوار انا فكرتني ابراهيم كان يقدر يكون لو نيميرو 10 ديال المنتخب دونك حطيتو جوج ماتشات في هذا البوست دونك ماشي في ماتش واحد ولا جوج خصني نحكم على اللاعب خصني نخلي الوقت باش يولف باسكو الا ما كنتش درتوه في ماتش ثالث وشي نهار يتقلع غتقولوا ما خلاش الوقت يتقلع في هذا البوست دونك جربنا في هذا البوست ملي شفنا ملي le poste et c'était compliqué pour lui surtout في l'Afrique في l'axe عندنا بزاف de la densité جربنا في اليمين حتى لو ريزولتا في لاكسيون دونك شفنا ملي يقدر يلعب حتى هو في اليمين ويقدر يعطينا من بعد هذه اللي كتحتنا هاد الماتشات باش نشوفوا ومن بعد نغلطوا حتى حنا ولا نكونوا نديروا دي بون شوا mais c'est comme ça c'est les choix de l'entraîneur mais العاطفه je pense que c'est pas le mauvais le bon terme. أنا بحال اللي كنقول quand on a un problème offensif et d'efficacité كاملين داخلين دونك عندك صح que ce soit la défense centrale ou tel goal la relance les latéraux surtout اللي كيأمني هي les situations on a tiré 19 fois au but في هذا الماتش كان عندنا 70% de possession donc le match le contenu عندنا les situations عندنا باش نماركيو كثار après c'est une question aussi de réalisme ولا ابراهيم في les deux situations les عنده flax marqué الثالث on finit peut-être à 3 4 ou 5-0 c'est après on était plus proche du 3-0 que du 2-1 c'est un travail collectif اللي كنخدموا عليه ديما كنقولها en même temps ما عندناش الوقت باسكو عندنا دي ماتش اوفيسيال اللي خصنا نديو كنتمناو نربحوا غدا باسكو هذه اللي مهمه باش من بعد غتكون عندنا dans les rassemblements ديال septembre octobre novembre نجربوا شي حوايج اخرين mais aujourd'hui le plus important c'est de gagner c'est de se créer des situations c'est de connaître la maîtrise technique اللي عندنا depuis 3 matchs parce qu'on tourne à 70% de possession donc c'est vrai qu'il y a beaucoup de critiques on les accepte mais احنا عارفين فين غاديين après il faut être aussi lucide بحال اللي قلت je crois que sur 76 matchs اللي تلعبوا en qualification de Coupe du Monde africaine c'est-à-dire entre premier, deuxième, troisième tour je crois qu'il y a eu que 9 ou 10 matchs qui ont fini par 3 buts d'écart et quand on voit contre quel pays c'était c'est des pays minoritaires donc نربحوا بثلاثة ça va être de plus en plus compliqué en Afrique et ça va être de plus en plus compliqué de gagner des matchs faciles donc quand on met 2 buts déjà c'est bien on aurait préféré ما يماركوش علينا باش نبقاو à 0 mais voilà un objectif bien sûr c'est toujours de marquer plus
الجمهور ديالنا يفرح mais ce sera de plus en plus difficile. L'Afrique a beaucoup progressé, tous les matchs ils sont difficiles ومنين الفراقي كيجيو ما كيخلوناش بزاف ديال لي سباس باش تكون عندنا. Ça va jouer aussi sur le côté psychologique parce que بحال اللي قلتي خصنا نعرفوا نمشيو نماركيو الثالث باش يمكن يسهل الماتش ديالنا بحال اللي ماركينا الثاني اللي ما عرفناش نماركيو في الماتش ديال اوغندا ولا ديال موريتانيا. Mais c'est un travail qui va arriver vite inchallah. Moi déjà باش ما نكذبوش on est heureux déjà يجوا لعنا parce que كان عندنا بعدا 7 ou 8 heures d'avion باش نمشيو نلعبوا عندهم كينشاسا en plus sur un terrain synthétique اللي ما كانش غيعاوننا. Donc on est dans les conditions idéales بالنسبه لنا. Maintenant بحال اللي كنقول دابا ما نقدرش نقول دابا عاد ملي اي ماتش في لافريك ماشي سهل وباش تربح حتى بثلاثه ماشي بزاف فراقي اللي داروها. On va respecter cette équipe. Il y a une équipe sans citer le nom كان عندها des problèmes il y a même pas 3 semaines مع المدرب ما كانش عندهم حتى كره ما كانش عندهم حتى باش يترينوا وربحوا 4-1 واحد الماتش. ما تاكد في هاد لي ماتش il faut être sérieux surtout c'est le dernier match avant les vacances خصهم الدراري يكونوا مكونسونطري ما يسحبلهمش الماتش غيكون سهل. نفرحوا الجمهور ديالنا باش نسالوا ب 9 بوين باش نكونوا الاولين في لي كاليفيكاسيون ديال لو شامبيونات اللي غيكون طويل وباش نتاهلوا لكاس العالم. هادشي اللي كيامنا اليوم هي لا كاليفيكاسيون le plus vite possible pour la Coupe du Monde. Après, on a un bon banc, on a peut-être faire des changements, on a un peu plus de fraîcheur par rapport au match de vendredi. Mais voilà, l'intention, l'intensité, les recettes là, un meilleur match que vendredi, Inch'Allah.